Аҵыхәтәантәи аамҭазы араионтә еизара иадҵаауа ақалақь ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым, еиҳарак дара ргәы иҵхоит ақалақь аҿы ахәыҷқәа рыхәмаррҭа аҭыԥқәа ахьмаҷу. Араионтә еизара адепутат Даур Ҵәыџьба ақалақьуаа иҟарҵаз аҳәара дахаҵгылеит, уажәазы аусурақәа актәи ретап хыркәшоуп. Ҳауаажәлар аҳәара ҟарҵеит, аҩнқәа асекционныйқәа ахьгылоу аҿар рымоуп ирацәаны. Абра жәытә игылан, значит, акотельниақәа гылан, агазгольдерқәа гылан. Ҳаицхырааны иҳамоу абизнес, Очамчыра араион аҷкәынцәа ааҳадгылан, абарҭ абҩыза аусқәа мҩаԥаҳгеит. Аҿар рзыҳәан асекционный ҩнқәа ахьыҟоу ахәыџьара абри аҩыза обиектқәа ҳаргылеит. Ҳәарадагьы уи иҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы, Очамчыра иара абизнес иалахәу аҷкәынцәагьы зегьы, Очамчыра араионгьы ҳацхрааит, аҳәынҭқарра ҳадгылеит, администрациа президента. Уи иахьа иаҳбо аплощадкақәа рганахьала хәыџьара абри ҳаргылеит. Даур Ҵәыџьба иазгәеиҭеит аԥхьаҟа арҭ аҭыԥқәа иахәҭоу амыругақәа рыла реиқәыршәара шазгәаҭоу. Ҿыц идыргылаз ахәыҷтәы хәмаррҭатә ҭыԥқәа рнаҩсгьы ақалақь ажәбатәи аҳаблаҿы даҽакгьы аиҭашьақәыргылара алыршан. Иара убасгьы Очамчыра ақалақь аҿы иазгәаҭоуп аҿар рцентр ахыбра ҿыц аргылара. Даур Ҵәыџьба иажәақәа рыла, ари апроект атәыла анапхгара адгылара арҭоит. Иара андыргылалак анаҩс араҟа еиуеиԥшым афорумқәа мҩаԥыргалоит. Араионтә еизара адепутат иҳәеит, аиԥш зеиԥшу ауснагӡатәқәа ԥхьаҟагьы рымҩаԥгара шазгәаҭоу. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.